Hello Mising réngam, appíngém kumríksudung ngok anu video sopé. Silo ngok husband sopé training damna lendubong, kangkito. Training আছে? Silo 9:30 dokké 5ta bojat dung. Gípémna lendubong, pura ready dubong, ngo asi botol boram bila bag do atarkum ready am bitubong, odokké kala duto gílen níkpobo guys. Piti kolion bag ko. Best of luck. Thank you. Sé réngama, training dok légapé TLM bonai boldung, ngok milbo sém ajjoko help ladung. Karon bulukké TLM exhibition duje, émpila ngo ajjoko help dubona kangkito. Ngonyi ganne okkokom bonai todi nolum final look dém dekhai biye. Réngama, sé bona final look dé, mane finally ngoluk bonainam TLM dé. Sédé nolu prothom késém kabék dupé, আগৰ আৰু পিছৰ সংখ্যা ধাৰণা binané TLM dé. Odokké sédé ghori émpiné gul né sé, বিয়োগৰ ধাৰণা binané TLM dé. Sé odokké tapum émpé bonainam sé, সংখ্যাৰ ধাৰণা binan TLM dé bona. Odokké ngolukké tílí takar malík dané kangkanapé hojainam dé, last TLM bonainam dé bona. Télé hol ascending আৰু descending order ধাৰণা binané TLM dé bona. Aipé kostongkang réngama, ngolu yumé duita dopé bonai pato, karon next day do mane ngolu sé TLM sém dekhai pai je. Okko supak ngolu ajjoko gílendak. Mane bahirolopé, ngok husband dé training ko gadak bong. Bele. Okko ngolu ajjoko gígo supoye, sék sék gíji kala duto, aru okkolok gíji okkokom yeji okkokom doiji appé dém kanye kala duto. Ngolukké supak gípémna ready am dubo sé bulu, heroine kídí sém kato. Go, Jai Biswakarma Baba ki jai. Ngolu dora dora sugal supak man kol gudung sé kangkito ngolu group dé. Okolok buya nolu? Ngolu supak gíman nu. Ojom dopé na. Oke sé ngoluk doti titing sé mane aina aina jega sindung abila. Mane doluk popor doluk takbong ko pak gípénam. Kala duto. Bishnu dol. Édé ngoluk party dé. Bihu practice ilung sédé. Apin samin dogela ngolu supak ajjoko jirai kol gídung kato. Supak ngolu longko gíkabong, booting idolo, odokké silo aku gídungku. Asida ngolangkula. Kangkito. Guys, supak photo mari kolo obostha beya hoi goise, gorome kangkito. Amar eiphale cameraman. Nolu Instagram do kabegí ku kalang. Ngolukké video shoot ladung. Bura bu yapa boya nam bidung. Photo shoot. Ngolukké reels bonainé bonaidung, camera toné todung kato. Ha cameraman ngolukké obostha kama bigodubo de. Sé Bishnu dol kangkito nazara eiphale. Odokké ngolu sirap dungna Joysagar College po dugdak. Oke supak ngolu olok hamba gíkubo nala gídungkubo ngoluk tani gíri de. Finally guys, tínga takkubong. Okumpé odokké. Ada mora kang lamté kolo, odokké video sém sokko lagdubong. Bye bye, lékon video so ríksulang.